Hola, vamos a poder resolver y no sé si me va a gustar para este video. Es muy bueno este juego que diga. Vamos a jugar, vamos. Ya. No sé cómo se juega, pero está bien, vamos a jugar. Vamos, bien, muy bien, bien. ¡Oh, sí! ¡No! Ok, de nuevo. A ver, vamos a ver si podemos. Ahí. Seguro. ¿Dónde está? Bien, está bien, pero pues está bien, ¿ok? Voy. A ver si puedo otra vez, a ver. Sí. No. Uno. Bien. Morí en la segunda, pero uno está bien. No. No, está bien. Uno está bien. Pero... No, todavía no, pero bien. Ahí va Flappy. Vamos, Flappy. A ver, otra vez. Vamos, Flappycito. Vamos con todos. Vamos a ver. Flappy. Vamos. ¡No! Vamos a ver. Vamos. Vamos otra vez. Así no. Otra vez. Vamos esta vamos, luego ya terminamos, no sé si vamos a terminar, pero esto está bien. No hay sistema. Vamos de nuevo. Casi. Muy bien. Solo puedo punto. Yo quiero, no sé si es. No. Dos. ¡No! Vamos a ver otra vez, a ver si puedo otra vez. Vamos otra vez, vamos. Ahora, vamos. No. Esta y la otra ya, ¿ok? ¡Mamá! Vamos otra vez. Vamos. Uno, falta otra. No, tengo que anotar dos y luego nos vamos. Anota dos, por favor. Dame alegría. Confíen en mí. ¡No!
A ver. Oh, lo siento. Uy, uy, uy. ¡Ah! Bien, estaba bien. Esta ya. A ver, podemos. Ah, no. Ah. Ok, bye. Suscríbanse, comenten y like. Bye. Suscríbanse, comenten y like. Bye.